me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendus tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto nagu meie proovisõiduautod. Neljanda generatsiooni Jeep Grand Cherokee võiks pidada Jeebi kõige värskemaks edulooks, sellepärast, et kui see mudel tuli avalikkuse ette, pärjati see lausa 30 erineva auhinnaga, mis teeb sellest kõige edukama SUV ehk siis kõige hinnatum SUV üldse. Ja see on tegelikult Jeebi muutnud natukene tagasihoidlikuks ehk siis natukene jaapanilikuks, sest et seda facelifti on nüüd teist korda värskendatud. Ja see värskendus on ausalt öeldes nii marginaalne, et seda ei panegi algusest tähele. Üks asi, mis on kindlalt muutunud, on see iluvõre. See on nüüd reljeefne, ehk siis siia vahele tulid veel sellised ribid ja need hõbedased osad on natukene kõrgemad. Teine asi on see, et see kõige paremini varustatud tavamudel ehk siis Summit on saanud natukene SRT-likuma välimuse nende LED esituledega ja need õhuavad on ka väga sarnased. Suurem erinevus on just siin selles alumises liistu osas. Järgmise muudatuse leiab just varustustasemetest. Juurde lisandus Trailhawk, mis siis muudab selle Grand Cherokee maasturlikumaks just välimuse poole pealt ja sinna tuleb ka veel juurde sellised eriti kareda välimusega rehvid, mis siis muudavad selle auto veel võimekamaks maastikul. SRT puhul lisandusid siia uued õhuavad ja esistange on ka natukene teistsuguse ilmega ja auto on veel ülbem ja teiste mudelite puhul on erinevused siin udutulede poole pealt ja tegelikult, kui nüüd siit külje pealt veel vaadata, on see auto natukene tömbima ninaga. Mootorite valik on säilinud. Endiselt pakutakse kõige populaarsemat 3-liitrist V6 diiselmootorit, mis arendab 184 kilovatti ja see on ka siin proovisõidumudelil esindatud. Siis on võimalik saada 3,6-liitrist V6 bensiinimootorit, mis arendab 210 kilovatti. 5,7-liitrist V8 hemimootorit enam Eestis ei pakuta, sellepärast et hinnavahe SRT-ga on nii väike ja siin ei ole lihtsalt mõtet. Seega on kõige võimsam bensiinimootor siis 6,4-liitrine V8, mis arendab tervelt 344 kilovatti. Kõikidel mudelitel on klassikaline 8-käiguline automaatkast ja kõik mudelid on 4-rattaveoga, mille programmi on võimalik salongist muuta. Võiks öelda, et külje peal muutuseid polegi. Väljed on saanud natukene teistsuguse disaini ja Grand Cherokee kiri on teistsuguse fondiga. Vedrustusega on niimoodi, et kõige soodsam limited mudel tuleb tavalise keerdvedrustusega ja ülejäänud mudelid tulevad õhkvedrustusega ja nende clearance'it on võimalik kõrgendada kuni 287 millimeetrini. Vaadake siin tagaosas, mul polegi mitte midagi rääkida, sellepärast et siin ei ole mitte midagi muutunud. Endiselt on pagasiruum eriti selline praktiline. Meie peameetrine mõõdupuu mahub siia igat pidi ära. Ja lisaks on siin ka nii palju erinevaid kotikinnituskonksusi, et võiks terved poed kõik tühjaks osta. Ja kui tahaks siin sees isegi magada, siis see pole ka probleem, sest seljatoed käivad ju alla ja siis on ilusti sire põrand siin. Tagaiste on ruumikas. See mahutab täiesti vabalt 3 täiskasvanut ja kui tahta natukene mugavamalt siin olla, saab seljatoed tahapoole kaldu lasta ja väga mõnusalt siin lösutada. Esimesed istmed on XL ja XXL mõõtu reisijatele, sellepärast et need on nii suured ja siin tunneb igaüks ennast päris mugavalt. Võib-olla väiksemad tahaksid saada natukene rohkem külgtuge. Uuenduste poole pealt on nüüd niimoodi, et siia on võimalik saada täiesti uut lumivalget nahksisu ja sellisel juhul on ka siit kõik need ääred nahatatud ja uksepolstrid nahatatud ja lisaks on ka veel sellised rombikujulised tepitud ruudukesed siia istme peale pandud, mis muudavad seda ilmet veel luksuslikumaks. Siis järgmine asi on iseparkimissüsteem, rajaabiline ja siis käigukangi nupp on saanud ka teistsuguse kuju. Ennem oli see muidugi päris äge selline madal ja kandiline, aga kuna see ei olnud kõige mugavam oma kasutavuse poole pealt, muudeti see ära selliseks klassikaliseks käigukangi nupuks. Ja muudatuseks on veel ka selline asi, et nüüdseks on olemas siin Eco- ja sportsõiduasende.
Endiselt on võimalik õhkvedrustust siin reguleerida ja siis on ka veel olemas erinevad maastikufunktsioonid. Autoasend on nendest kõige parem, sellepärast et 60% veojõudu suunatakse tagumisele teljele ja 40% esiteljele. Ja ülejäänud funktsioonid on 50-50 jaotuses ja erinevused tulevad siis ESP-st ehk siis stabiilsuskontrolli häälestusest ja gaasipedaali häälestusest. Loomulikult ka õhkvedrustuse kõrgusest. Grand Cherokee on minule kogu aeg meelepärane olnud ja seda just nii välimuse kui ka sõiduomaduste poole pealt. Muide, Grand Cherokee kõige suurem pluss on tema hind. Ehk siis baashinnaks on 48 900 ja selline proovisõidumudel on umbes 63 000 eurot ja maksimaalne hind sellel autol on 69 000. Seega on see võrreldes tema lähikonkurentidega erakordselt soodne. Tema konkurentideks on X5, XC90, Q7, GLE, RX ja nii edasi ja nii edasi. Aga üldjuhul algavad nende hinnad sealt, kus Grandi hinnad lõppevad. Ja seetõttu vaatavadki enamus eestlased just tema konkurendiks hoopis Toyota Land Cruiserit, aga Land Cruiser tavaliikluses on oluliselt ebamugavam, sellepärast et see on pehmem ja selle mootor ei ole nii jõuline, kui me räägime just sellest 3-liitrisest diiselmootorist. Ja maastikul ma arvan, et nad on täpselt ühte auku, ehk siis nii Land Cruiser kui ka see Grand Cherokee on maastikul enam-vähem sama võimekad. Sõiduomadustest rääkides, siis Grand Cherokee on mõnusalt paigas tee peal, ehk siis see õhkvedrustus hoiab seda autot kogu aeg pidevalt hästi maaküljes kinni, tänu sellele, et see auto on ka peaaegu ideaalse kaalujaotusega, ehk siis peaaegu 50-50 kaalujaotus annab see autole ka erakordselt hea manööverdamisvõime ja loomulikult ka stabiilsuse. Tänu sellele, et autoasendis on natukene rohkem veojõudu tagasillal, on ka see auto tunduvalt loogilisema juhitavusega ja talvel saab ka natukene rohkem rõõmu sellest tunda, sellepärast et tagaots hakkab ju ka libisema ja alati on ju lahe teinekord külgees sõita. Mootor ise on vaikne ja see 3-liitrine diisel võtab nüüd pool liitrit vähem kütust keskmiselt ja seda tänu sellele, et lisandunud on start-stop süsteem ja tehase andmeteks on siis 7 liitrit 100-le, mina sain 8,5 liitrit, mis on selle suure auto kohta ka ikkagi endiselt hea näitaja. 0-100 kiirendus on sellel autol natukene alla 8 sekundi, mis on ka tegelikult suhteliselt hea näitaja, vähemalt nii ei jää kellegile jalgu ja kui te tahate ikkagi tunduvalt kärtsumat asja saada, siis SRT on loomulikult see suund, kuhu poole tuleb astuda ja SRT on selles mõttes väga kihvt auto, et see lärmab, see sõidab väga kiiresti ja see toob kogu aeg suunurgad kõrvuni. Kokkuvõtvalt on Grand Cherokee nägus, mugav, ruumikas ja igati hea auto igapäevases kasutuses. Ja kui te tahate isegi maastikule minna, siis ma arvan, et mõistliku kasutuse juures ei jäta Grand Cherokee teid hätta.